Siacun tu bantukin caan ṭha a kan petu kan bia kan Pathian hmasa bik ah min thang ṭha ko seh. Sunpar lianngannak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Lawmhnak tampi keimah pumpak in siseh Norway lei van runvennak lei in tawlreltu upa vialte nih atu bantukin a kan tawlrel piaktu Varawng zunthil kan pale vialte nan cungah siseh tampi lunglawmnak kan ngei. Nihin caan ah a rak kan zohmi vialte khuaza ramkip in Chinmi unau nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe dih ko hna seh. Atu kanmah Norway lei in van lei runvennak caah kan cawlcanghnak kha a toi khawh chungin vun chim kan i zuam hna lai. A hlan deuhpi ah in Chinland Club tiah kan ram dothlennak caah phaisa kha rak khawl a si. Cun amah Chinland Club kan rak khawlmi kha atu i dothlennak hitin a vun si tikah khan Emergency National Security Fund tiah kan vun thlen ṭhan i cu Emergency Security National Security Fund cu March thla in kan vun i thawk i kan khawl i thlaruk tiang kan khawl i September thla khan kan dihter i mah kan dih hlan deuh vak te ahcun US lei kan u kan nau vialte kan Chin miphun hna nih si hna seh. Cun a bikin vanzang kan u kan nau hna zong nih van lei runvennak caah vanlawng jet fighter kahnak ding caah meithal cawknak ding caah tiah phaisa a vun khawlh i atu vaurawng zunthil in siseh cun a phunphun in an vun thanh tikah kanmah Norway le zong in unau vialte nih mah kha kan vun theih. Kan vun theih caah khan a siaherhmi vialte kan un kan nau vialte hna nih ziah kan pale hi nan dai ko. US lei ah siseh cun a khua a ram amah te anmah te vanzang kan unau zong nih an cawlcang i vialte phaisa an chuah cang. Kan Lairam hi Bawipa nih a kan dawt i Karong sip cun ke in cun atu ralhrang nih an vun kan tuk tikah Bawipa nih a kan umpi ko lai tiah kan ruahchan. Sihmanhsehlaw khua pau tikah cun ke in an vun kan tongh khawh lo tikah khan van in fighter in an vun kan ṭhuat te lai. Cucaah cun hi van lei runvennak hi atu kan ralkap hna nih hin CDF an sia, CNA an sia an ngeih ṭung lo. Cucaah cun kan tuahpi ve u tiah an vun kan ti tikah Norway i phaisa atu i dothlennak ca tawlrel cuahmah mi le Chinland Club a tawlrel cuahmah mi kan pa le Regional Committee nih khin EC meeting an ṭhu i EC meeting an ṭhut tikah ah mah hi vei kaupi innka kan on piak hna hau. Hihi a tho duhmi hna tampi an um. Atu ah Emergency National Security Fund kan thawh lio a si ko. Sihmanhsehlaw hi bantukin an au lio caan, an tha thawh lio caan, ram dawtnak thinlung an ngeih lio caan te ah hin hihi kan au a ṭha ko tiah kan vun ceih tikah i tho ko seh, au ko seh. Mah belte cu a ri khi um hlah seh. Emergency National Security bantukin dong khat ah hi zat nan thawh lai ti hi um lo tein anmah ti khawh zat an sian zat an i pe kho zat kha mah kha tho cio hna ko hna seh tiah an vun ti tikah vanlawng kahnak committee tiah van lei runvennak committee kha an vun kan sersiam i minung 12 committee an vun kan thim. An vun kan thim i mah lakah cun kan convener ah atu i Pu Bawi Ceu hi kan convener a si. Cuticun atu zong ah hika rak ṭhumi kan nu le le kan pa zong hi hika committee ai telmi lawngte kan si. Cu lakah cun keimah kha ngunkeng ka si peng ca khan mah van lei runvennak committee ah khan keimah hi treasurer ka vun tlaih piak ṭhiam hna. I cucu zeitik in a kan thawk ti ahcun a luancia June thla ni 23 khan meeting kan tuah i phaisa kholh kan i thawknak cu July in mipi in kan i thawk. I thawk khawh zat sian tawk tiah kan aupi. I Norway Chin unau Facebook in siseh, cun Ria Norway RC Regional Committee Viber in siseh, a phunphun in tlang kan vun au i a bu kip ah kan au i kan vun thawh tikah cun thla thum a donghnak ah deadline hi September thla siseh tiah kan vun ti i mah lakah cun thla thum chungah kan thawhmi hi a zapi in Norway corona in ting thum le thong 60 thong sarih le zoruk a si. Ting thum le thong 60 le thong sarih le zoruk a si. Nanmah US dollar cu thong 40 le thong ruk dengmang te hi kan chuahpimi kan hmuhmi si. Atu hi September thla tiang kha kan deadline a si caah atu cu kan stop. Asinain kan biachahnak cu stop asinain kan khar ko nain a sia herhmi nan um sia cu kan kuat hlan chung paoh cu nan thawk kho rih tiah kan ti hna i atu zong ah pikpak tein a vun a sia herhmi te nih khan an vun thawh cuahmah ko i kan thawhmi zapi hin ting thum le thong 60 le thong sarih le zaruk Norway corona si. US dollar cun thong 40 le thong ruk dengmang te hi kan thawhmi si. I mah hi a hmasa cun kanmah lawng cun kan te kho deuh lai lo caah Europe kan zapi kawm selaw kan zapi hin thoti usi fawn usi tiah kan ti caah atu hi ka ṭhu komi Reverend Peter Ngaidam hi nangmah nih contract kan tuah piak u kan ti kan ti i ṭuanvo kan vun pek tikah cun kan convener Pu Bawi Ceu he khan Denmark siseh cun Sweden siseh cun Europe chungah ummi paoh Germany siseh Switzerland siseh an vun contract tikah cun kan vun ṭhu nai meeting kan tuah. Asinain kan ni tim i zatin kan i ruah zatin Europe kan hawikom hna nih hin an vun cawlcang lo tikah cun anmah ram cio te cun an vun cawlcang ko nain atu ah chim rel ding um loin kanmah sin zong a fonh loin khat khan atu ah kanmah lawng in kan vun cawlcang nak khi si i anmah cio zong an ram te cun an cawlcang ve ko timi kha hika te chim kan duh i cucaah cun hi kan phaisa kan kut ah um komi hi zeitik ah dah US lei in kan u kan nau hna nih kha rak kan kua cang u hihi rak rak fon cang u tiah an vun kan ti te lai i bank account kuatnak tete hna an vun kuat tikah kuat ding bakin ready bakin atu hi kan i bawk ko hna timi kha sika te hin kan phaisa van le runvennak Norway in kan hmuhmi cazin te kha vun than kan duh i hika te ah chan tlawmte um ko caah chimchih kan duhmi cu hi kai life ah kan zohmi vawleicung kenkip in Chin unau dawtmi vialte Bawipa nih a dawtmi vialte hna kan theih cio bantukin atu hi cu kan do lio bak a si, ral kan tuk lio bak si. Atu zong kha kan ram ca nunnak a pemi vialte hna upat peknak zong kha kan vun tuahmi hna kha kan vun tuahmi kha si. Cucaah cun nunnak zeizat liangluang dah nihin ah nihin kan mipi kan u kan nau kan sale vialte kan pale vialte me ṭha ṭha me ṭhawng ṭhawng nihin ah hin mi fimfim zeizat ah kan ram ca nun an pek cang. Cucaah cun nang le kei hi teh hika ram ṭha kan phakmi hi teh zei ruang ah dah kan phak i zeidah kei ka tuah ding a si, nihin zeidah kan tuah lio si timi hi zeidah cang cuahmah timi hi khua fakpi ruat hna usulaw nihin i kan thaw cuahmah mi kan do cuahmah mi herh cuahmah mi hi thlacamnak kan chaw kan va kan neihchia kan fimnak kan thazaang kan ruahnak hi a herh taktak lio can a si caah nihin ah hin ral do can a si ral tuk can a si ral ram ah kal can a si caah hin kannih cu kan pumpak in ramleng ah um in hin tat khan ṭhi phan mi nih kan do khawh lai lo caah kan neihchia kan chawva kan phaisa kan US dollar kan Norway krona fangkha fang dih te hin kan thawh i kan i fonh i cuticun hmunkhat te kan i tawm i kan ram ca dothlennak ca kan pek i ral kan do ve si ahcun hmunkhat te kan kal i kan do ve si ahcun atu dothlennak hi kan tei hrimhrim ko lai timi hi hika te hin forfial le chim kan duhmi si. Cucaah cun zei ruang dah ka phak? Kei hi ka fimnak a ding maw ka phak? Ka thiamnak in maw ka phak? Ka rumnak in maw ka phak? Zei ruang ah dah si timi hi lung i fim cang hna usih law hmailei ah hmunkhat in nawr ṭi hna usih. Atu ah kan theih cio bantukin Hakha le Thantlang le Falam le timi ah zeidah cang timi hi kan theih cangmi si. Zan zong kan i hngilh kho ti lo. Rawl kan ei le biatak tein khua a ruatmi nih cun kan rawl ei chung zong a pil ti lo. Cucaah cun hmunkhat tein kan thlacam lo si loin kan kut samh can a si. Kan neihchia kan chawva chuah can a si. Ralram ah kal u law kan neihchia kan chawva kan thinlung kan thlacam kan ruahnak in ral do ve ceu cang hna usih. Cuticun Chin miphun kan zapi in kan ṭanrual i thla kan cam si ahcun Bawipa thawng in hi dothlennak hi a zero pung hi kan tei hrimhrim lai timi kha hika te ah chim kan duhmi si. Lawmnak tampi kan kan nei. Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh. Kan chim kan relmi ah palhnak tlamtlin lo kan um si ahcun nanmah hika i tawlreltu vialte zong siseh nihin ah kan zohtu vialte zong nih kan ngaithiam ko u timi kha chim in ka bia ka donghter. Si bia hna usih. Kan i lawm tuk. Pu Adam kan pa Ralhup na kum zong a upa cang nain atu hi nannih Norway lei in cun zinglei pathum le cheu hrawng si lai dah tiah ka ruah i ka palh kho men. I hi tluk ṭim le zan khuamang ah hi tluk i a upa cangmi nih ram le miphun dawtnak thinlung he tuzan i caan na kan hman piak i hi tluk in nan umnak ram chung i ṭuanvo nei in rian na ṭuannak thawng na van kan thanh tikah ramdang ah ummi tuzan ah bia ngaimi thaizing ah bia ngaimi vialte hna zong nih nangmah zohchih in miphun le ram caah rianṭuan duhnak thathawhnak i pekchanh duhnak an neih lai ka zumh i bia na kan cahmi zong a ṭha tuk hringhran. Norway lei in dollar thong 40 le thong ruk aa deng. Thong sawm nan van chuahpimi zong khuaruahhar si. Nan rianṭuannak cu Bawipa nih an umpi hna timi kan hmuh khawh. Kan i lawm tuk hringhran.